Sponsor программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugünki yayınımıznı ğayet büyük eyecanen başlaymız. Bugün endi soñki iftarımıznı qarşılaymız. Sayğılı dostlar, işte Ramazan ayı 30 kün kibi degil de, üç kün kibi tez uçıp keçti. Ve işte endi bugün soñki kününi ozğaramız ve kene de farqlı ve qarışıq duyğularnen endi bayramğa da qavuşamız, sayğılı dostlar. Er alda, bizler bu Ramazan bereketinen vedalaşacaq olsaq da, yani bir ayğa onı ozğaramız ve bir yıldan soñ kene de qavuşacağımızğa ümüt etsek de, yani belkim de birazçıq yetiştirmegen şeylerimiz olsa, biraz kederlensek bile kene de büyük quvançnen bayramğa qavuşamız. Çünki, meselâ, Bizim mektep mezuniyetimizni hatırlayıq. Biz mektepni bitirgen soñ, elbette ki, o yerdeki dostlarnen sağlıqlaşmağa belki de bizge ağır kelgendir, lâkin kene de bizler ögümizde açılğan yañı ayatqa büyük ümütnen baqtıq ve büyük quvançnen mektep mezuniyetini de keçirdik, universitet mezuniyetini de keçirdik ve işte endi Ramazan mektebinden de çıqıp, bizler Ramazan bayramına qavuşamız. Bu da bizler içün, cümlemiz içün hayırlı olsun, sayğılı dostlar. İşte yarın endi Ramazan bayramınıñ birinci künü olacaq. Bugün ise bizde bizde daa sayılı daqqalarımız qaldı. Saat doquznı 25 daqqa keçkenine qadar Ramazan ayında bulunacamız daa, sayğılı dostlar, ve cümlemizden Haq Taalâ razı olsun. Sayğılı dostlar, bu ay devamında bizler daima hayırlı işler yapmağa tırıştıq, böyle ümütte bulunamız, Allah rizası içün ğayret kösterdik ve bizim bu ay devamında Pek yahşı adetimiz oldı. Şükürler olsun Haq Taalâğa, bizler Quran-ı Kerimden er kün bir ayetke diqqat ayırdıq. Keliñiz, bugünki yayınımıznı da kene de Haq Taalânıñ sözünen başlayıq ve Allah Taalâ bizler içün Quran-ı Kerimniñ otuzıncı cüz qısımında bizler içün bir sıra ayetler ayttı ve bazı hitaplarnı yetkizdi. İnşallah, olardan eñ azından bir danesini bugün aqşam da menimsemege tırışayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetuhen nefsul mutmainneh, irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyyeh, fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz otuzıncı cüzniñ Fecr suresiniñ 27, 28, 29 ve otuzıncı ayetlerini oqudıq. Yüce Mevlâmız em Ramazan ayınıñ soñuna yetişmemiz munasebetinen, em de inşallah günahlardan temizlenip, Allahu Tealânıñ cennetini qazana bilme inşallah munasebetinen biz bu ayetlerni seçtik ve inşallah ep beraber Allahu Tealânıñ bu yüce müjdesine ulaşmaq içün, bu müjdeni ala bilmek içün, bu müjdeni ağnaya bilmek içün inşallah keliñ ep beraber oquyıq ve ağnamağa çalışayıq. Ya eyyetuhen nefsül mutmainneh, Ey memnun olğan nefis, ey memnun olğan, özünden memnun olğan insan, yani bu dünyada doğru-dürüst adam kibi yaşağan ve inşallah ahiret kününde de özünden razı olğan, e men elhamdülillah yahşılıq yaptım, yahşı davrandım, Allah'ın emirlerini yerine ketirdim dep öz-özünden memnun olğan adam. İrci'i ilâ Rabbiki radiyeten merdiyye, Rabbine sen ondan razı oldığın alda, o da senden razı oldığı alda qayt. Epimiz Allahu Tealâğa qaytacaqmız ve qayttığımız vaqıt da eñ önemlisi Allahu Tealânıñ bizden razı olması, bizim de Allahu Tealâdan razı olmamızdır. Fedhuli fi ibadi, Ey qulum, qullarım arasına kir, qullarımnen beraber ol, yani menim sevdigim, salih ve taqvalı qullarım arasında ol, olarıñ arasına kir. Vedhuli cenneti, menim cennetime kir, dep Allahu Teala bizlerge müjde bermektedir. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâtu vesselâm, bizlerge. Bir hadis-i şerifinde böyle buyurmaqtadır, Ve bu duanı Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem daima yapmaqtadır ve inşallah biz de Ramazannıñ soñuna yetişmemiz munasebetinen Allahu Tealânıñ cennetini inşallah isteymiz, tileymiz, Allahu Tealânıñ razı olduğı qulları arasında olmaqnı isteymiz, tileymiz ve inşallah Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ da buyurdığı kibi, eger bizden birisi Ramazan ayını kerçekten imannen keçirse, Ve sevabını da Allahtan beklep keçirse ve yaramay sözlerden, günahlardan uzaq tursa, Ramazandan anadan doğğan kibi bir bala nasıl günahsız, temiz ise, biz de öyle günahsız ve temiz olarmız. Ve inşallah, men de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yaptığı duanen, inşallah, bitirmege isteyim. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem daima böyle dua eter ediler. Allahümme inni es'elüke hubbek, Ey Allahım, Senden Seniñ sevgiñi isteyim, ve hubbe men yuhibbek, ve Seniñ sevgiñi qazanğan, Seniñ sevgiñi elde etken kimselerniñ sevgisini isteyim, ve amelellezî yubelliğunî hubbek, ve Seniñ sevgiñe ulaşacaq amellerni yapmağa Senden tileyim, Allahümme ec'al hubbeke ahabbe ileyye min nefsî, Ey, Allahım, Sağa olğan sevgim özümden daa da büyük olsun, Seni özümden daa çoq seviyim. Ve ehli, ve yaqınlarımdan daa çoq Seni seviyim, ve minel mail barid, ve suvuq sudan da çoq Seni seviyim. Allahu Teala Onıñ sevgisini qazanıp ve Ondan razı olğan ve Onıñ da razı olduğı qulları arasında eylep, Cennetine kirmege epimizge nasip ve müesser eylesin. Ridvan ocamız kerçekten de menim de eñ sevimli ayetlerden birisini sayladı. Yani bu Fecr suresiniñ soñki ayetlerini men de tekrarlamağa ister edim. Bu ayet-i şeriflerde Haq Taalâ qıyamet kününde Onıñ sevimli qullarına aytılacaq sözler aqqında bizge haber bermekte ve Haq Taalâ ne buyura, kene de bunı hatırlayıq, Ey raatlıqqa qavuşqan insan, yani içinde de huzur ve aqlında da, ruhunda da raatlıq olğan insan, sen Ondan hoşnut, O da senden hoşnut olaraq Rabbiñe dön. Yani qıyamet kününde Allahqa dönecemiz. Seçken qullarım arasına qoşul. Yani Allahnıñ eñ sevimli qulları bar da, olar da cennette bulunacaqlar, işte olarnıñ arasına qoşul deycek Haq Taalâ ve cennetime kir dep buyuracaq. Cümlemiz içün Allah Taalâdan soraymız ki, bizge de bu kibi sözler aytılsın. Bizler içün de Allah Taalâ buyurıp, Fadhuli fi ibadi, Fadhuli cannati dep aytsın, bizler de cennetke kireyik, sayğılı dostlar, bu Ramazan ayında yapqan bizim tırışqan amellerimiz içün de Allah Taalâ bizlerden razı olsun, sayğılı dostlar. Ve bu Ramazan ayı ğayet tez keçti. Bizde bu mevzuda bir qısqa levhamız bar edi. Yani insanlar bu Ramazannıñ soñki künlerinde bazı bir qasevetlerde bulunır ekenler, biz de bu qasevetlerni qısqa bir video levhanen aks etmege tırıştıq. Bir ay. Aç közüñni, yum közüñni, sanki bir kün pek tez keçe. Ne içündir eyecanlım. Etrafta olğan musulmanlar künlerini ibadetler ile tolu keçirmege tırışalar. Men de aşıqam. Ya Rabbim, Ramazan ayınıñ aqqını bermege nasip eyle. Merhametiñden marum etme. Er alda, musulman kişi ümütli insan olur ve Allah ğayet rahmetli ve merhametli olğanını bilip, bizler Allahnıñ soñsuz merhametine ümüt etermiz ve Allah bizge mıtlaqqa bu Ramazan ayı içün de mukâfat berecegine ümüt etemiz, sayğılı dostlar. Ve endi büyük quvanç ile yarınki bayramnı da qarşılamağa azırlanamız. Yarın bayramdır, saba turıp bizler ep beraberlikte bayram namazına baracaqtırmız ve bundan da ğayrı, Mıtlaqa musafirlikke barıp, büyüklerniñ ellerini alacamız, kiçiklerni quvandıracamız, bir-birimizge bayram müitini yetkizecemiz ve elbette ki, bu, yılnıñ eñ büyük bayramlarından biridir. Ramazan bayramı yarın, inşallah, ilk künü olacaq ve unutmañız ki, bir-biriñizge yahşı bahşışlar yapıñız. Meselâ, kene de tevsiye eteyik, bizim soframıznı şerbet tatlılıqlar yaraştıra, illâ ki, yarınki bayram soframıznı da yaraştıracaq, bunda eminmiz. Yarın bizim studiyamızda kene de bayram programması olacaq. Bizler beraberlikte bu yerden canlı yayın. yayında bayram namazını seyir etecemiz ve studiyamızğa musafirlerni de davet ettik. Ep beraberlikte Ramazan quvançını yaşamağa tırışacamız, sayğılı dostlar. Biznen beraber oluñız yarın ve keliñiz endi yarınki künümiz de ne qadar faydalı olmaq mümkün olğanı aqqında tüşüneyik, ne yapa bile ekenmiz yarın. Bu aqta bizler içün Seclil qardaşımız bazı tevsiyelerni azırladı ve bu tevsiyelerden soñra biz kene de studiyadamız, bizim studiyamızda musafir olacaq kim olğanını işte bundan soñ bilersiñiz. Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Er kes bayramğa azırlana, amma o da semereli olmalı. Sünnetni unutmayıq. Bayramnıñ sünnetleri ise böyle. Birinciden, sabadan turıp, bütün kün aqşamğace tekbirni aytmaq. Allahu Ekber! Bu tekbirni bütün kün devamında tekrarlamaq. Ekinciden, zekât aşnen berile, bozulmağan aşlarnen berile. Er yıl bir norması tayinlene. Siz bu yemekler vastası ile digerlerni, yoqsullarnı, faqırlarnı ve muhtaclarnı quvandıra bilesiñiz. Üçünciden, bayram namazı. Bazıları çalışa, vaqıtları yoq ve olar bayramnıñ dülberligini körmeyler, amma namazğa barmaq mıtlaqa kerek ve cemiyetnen birlikte olmaq. Adamlar Mevlüdni, Yañı yıl aqqında bileler, çünki o bayramlar tantanalı keçirile. Keliñiz, Oraza bayramını da tantanalı yapmağa tırışayıq. Çoq bayramlarımız yoq. Keliñ, bu Alladan berilgen mübarek künni yaraştırayıq. Balalarnı quvandırayıq ve bu kün ayrı kün olğanını bildireyik. Saba namazdan evel bir şey yahşı aşayıq ve namazdan soñ evge diger yolnen qaytayıq. Bu da sünnetler. Dostlar ve aqrabalarnı yoqlamaq, telefon etmek, Skype vastası ile körüşmek ve ilâhre. Elbette, mezarlıqlarğa barmaq ve olarnı cıyıştırmaq. Bahtlı bayramnı yapıñ, demek, sünnetlerni beceriñ ve Ramazan qıymetini nasıl devam ettireyim oturıp tüşüniñ. Alla yardımcı olsun, kelecek sefergece körüşmek üzre. Ebet, sayğılı dostlar, endi yarınki bayram müitini ve bayram quvançını bekler ekenimiz, keliñiz endi Ramazannıñ bu soñki aqşamında da keçken ayğa bir qıymet keseyik ve bizim yapqan amellerimizge de kendi kendimizge bir esap bereyik, yani öz-özümizge bir cevap tapayıq. Biz, aceba, bu Ramazan ayında yahşı ğayret kösterdikmi ve neler daa yapmaq mümkün edik? Belki de Ramazandan soñ bu bazı şeylerni yerine ketirmek mümkünmiz. Elbette ki, Ramazan ayında musulmannıñ eñ çoq diqqat ayırmağa kerek olğan şeylerden biri, bu Quran-ı Kerimdir. Yani biz Allahnıñ kitabına bu ayda daa sıq bağlanmaq kerek edik. Ve bugün bizler studiyamızğa sayğılı Ridvan ocamıznı davet ettik. Selâm aleyküm, Ridvan ocam. Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh, İbraim. Ridvan ocam, sizni studiyamızda ilk sefer körmege ğayet memnünim. Seyircilerimizge haber eteyim, yani Ridvan ocamız şimdiki vaqıtta Qırım musulmanları diniy idaresiniñ hadimi ve Borçoqraq qasabasında imam vazifesini eda etmekte. Ve ay devamında biznen ep beraberlikte Ayet incileri rubrikasında Qurandan bir ayetni añlata edik. Ridvan ocam, aslında Qurannıñ musulman kişiniñ ayatında ne qadar emiyeti bar? Yani, nasıl aytayıq, qaydan başlay da qayergece devam ete? Cenazelerde oqulır, kelin yanına alıp ketir, işte, daa neler yapıla Qurannen aslında? Aslında Quran bizim yol rehberimizdir ve balalıqta nasıl doğdaq, o vaqıttan başlar ve inşallah mezarğa qadar devam eter. Quran bizden ayrılmaz bir parçadır. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimde onıñ bir qaç tane böyle özel ususlarını köstergendir. Misal içün, Quran siziñ içün bir yol rehberidir. Yani eger yolumıznı, doğru yolumıznı tapmaq istiy olsaq, Quran-ı Kerimge muracaat etermiz. Allahu Teala bizge bu yol içinde nasıl davranmamız kerek, ne yapmamız kerek, bularnıñ epsini bizlerge birer-birer açıqlar. Ve atta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm sizler içün bu dünyada, yani bu dünya saadetini qazanmaq içün ve ahiretni qazanmaq içün iç bir şey qaldırmadım dep, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge epsini birer-birer açıqlağandır. Ve bir dane yaudiy atta kelip Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bu sizlerge er şeynimi açıqladı dep soradığı vaqıt, Ümer radiyallahu anh, Evet, er şeyni açıqladı, dey. Nasıl, dey, tualetke nasıl barılması kerek olduğını da mı nasıl açıqladı sizlerge? E, dey, nasıl tualetke ketmemiz kerek olduğını da açıqladı, dep, nasıl müslüman tualetke ketmek kerek olduğını birer-birer Ümer radiyallahu anh o yahudige açıqladı. Qıble tarafına dönmeyceksiñ, dey, ne arqañnen, ne ögüñnen. Sen, dey. Oturdı, oturıp da işini yapacaqsıñ, dey, temizleneceksiñ sunen, dey. Böyle birer-birer epsini açıqladı, yaudiy bile şaştı ve, dey, öyle yüce bir dinge, Amma bu dey. Quranda añlatılamı? Yoq, bu Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ saabesi olğan Ömer radiyallahu anhnıñ bir yaudiynen olğan qonuşmalarıdır. Mutlaq mında ögrenilmesi kereken bir şey, Quran-ı Kerim bizlerge bütün şeylerni açıqladı. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm da Allahu Tealânıñ bu emirlerini bir şarih olıp, bir tefsircisi olıp, em yaşattı, nasıl Quran-ı Kerim yaşanılması kerek olduğını kösterdi, em de bizlerge bu ince bazı hususlarnı kösterdi. Çünki Allahu Tealâ bizlerge namaz qıl der, amma Eger Allahu Teala namazın nasıl qılınacağını açıqlamağa başlasa, Quran-ı Kerim, elbette, böyle bir dane mushaf şeklinde tügül, tomlarnen olur. Peyğamber Efendimiz de, aleyhisselâtu vesselâm, böyleliknen Quran-ı Kerimniñ açıqlamacısı oldı. Bu birincisi, Quran bizim içün bir rehberdir. Ekincisi, Quran içün, Quran bizim içün bir şifadır, şifa kitabıdır. Yani Allahu Teala bizlerge böyle buyura Quran-ı Kerimde, Kul huve lillezine amenu huda ve şifa. Ayt, O, iman etken kimseler içün Yol rehberi ve şifadır. Yani başqa ayette, Ve şifaun lima fis-sudur, O, göñüllerde olğan şeyler içün şifadır, dep buyura Allahu Teala. Ya da başqa ayette Allahu Teala, Ve nunezzile minel-Qur'ani ma huve şifa ve rahmetun lil-mu'minin, Biz Quran-ı Kerimde müminler içün şifa ve rahmet yolladıq, dep buyura Allahu Teala. Yani Quran bizim içün şifadır, inşallah. Bu Qurandan şifalanmaq içün ne yapmaq kerekmiz, yani? Şimdi çoq acayip bir şeydir. Şimdi Böyle kitapnı oquysıñız, öyle kitap ki, onı oqudığın vaqıt, em sağa bir mesele oldığı vaqıt, misal içün, sen öleceksiñ, ölmekten evvel yaqınlarına bir miras qaldıracaqsıñ, o mirasnı nasıl qaldırmañ kerek, onı açıqlay sağa. Evleneceksiñ, evlendigiñ vaqıt kimlernen evleneceksiñ, nasıl evleneceksiñ, onı açıqlay sağa. Ölecek adam, Onıñ meselelerini açıqlay. Yani cenkke ketecek adam, onıñ meselelerini açıqlay. Yani seniñ ayatınıñ bütün allarını açıqlay, sağa köstere bularnı, em de kene de o kitapnı oquysıñ ve seniñ hastalıqlarını tedavi ete. Yani böyle bir kitaptır, er alda musulmannıñ yanında olğan bir şeydir. Elbette, balalıqtan başlay. Niçün degende, bala doğdımı, biz oğa ezan adını oquymız. Ondan başlay. Biz oğa Quran oquymız, cinler ya da başqa yaramay şeyler oğa musallat olmasın dep. Bala öse, biz oğa yavaş-yavaş Quran aşkar olsun, Quranı sevsin, Qurannen beraber olsun dep, biz oğa yavaş-yavaş başlaymız Quranğa bağlamağa onı. Onıñ içün biz eski alimlerimizge baqtığımız vaqıt, misal içün, İmam Buharini alayıq. İmam Buhari daa kiçkene olduğı vaqıt anasınen beraber Mekkege keteler. Özü balalıqta kör edi. Anası da pek ağlar ediler. Balam inşallah şifa alsın, Allahu Tealâğa dua etip, Mekkede yapılğan dualar qabul olur dep tap anda kete onı, ğaripni. Ve dua ete, kerçekten Alla şifa bere, közleri açıla. Ve Öyle ayta, Eger Allah menim balama şifa verse, men onı Allahnıñ izmetine taşlaycam, dep, İmam Buharini anda taşlay, kiçkene balaçıqnı, ve memleketine qayta, çünki Allahu Teala kerçekten duasını qabul etti ve şifa berdi. Ve İmam Buhari anda yavaş-yavaş dini ögrene, yavaş-yavaş alimlerniñ meclislerinde iştirak ete. Bir keresinde bir dane muhaddisniñ, Hadis aliminiñ yanına kele, hadisten ders alacaq ve muhaddis oğa bir şey soray, dey, Sen, dey, Quranı ezberlediñmi, dey. Şimdi hadis dersini berecek. Bizim içün şimdi künümizde birisi kelse de bizge, misal içün, hadisten ya da başqa bir şeyden ders almaq istese, biz srazu bererik da oğa dersni, al derik, otur derik, oqutırıq onı. Amma Olarnıñ yaqlaşımı tikaran başqa edi. Olar Quran-ı Kerimge evvelâ emiyet bere ediler. O muhaddis oğa birinci sorusı, Sen Qurannı ezberlediñmi? dey. O, Yoq, dey. Aysa bar, dey, ezberle de, soñ kelersiñ. Kete, bir qaç ay içinde qayta. Muhaddis oğa kene de o sorunı soray, Sen Qurannı ezberlediñmi? dey. E, dey. Bir qaç ay içinde bu Allahu Tealânıñ kitabını baştan soñuna qadar ezberledi. Ondan soñ oğa başlay ne yapmağa, hadis derslerini bermege. Yani. Bu yerde de kene de Qurannıñ mücizesini köremiz, yani er bir kitapnı qolaylıqnen ezberlemezsiñ. Tabiy ki, tabiy ki. Yoqtır öyle bir kitap dünyada, onı yüzlerce, biñlerce, millionlarca İnsanlar asırlar içinde, on dört asır içinde millionlarca insanlar onı daima ezberlesin, aqlında tutsın. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge vahiy kelmeye başladığı andan itibaren bu Quran-ı Kerim saabeler tarafından ezberlene edile. Amma. Mında önemli bir şey bardır. Nedir o? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm sahabelerge Quran-ı Kerimni oqutığı vaqıt, olar onı yazar ediler ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm olarğa yazdıqlarıñıznı oquñ dep aytar ediler. Olar da oqur edi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm diñler ediler. Yani böyle kontrol etile edi. Ve olar o ayetlerni ezberler ediler. Ve sahabeler böyle aytalar, Biz on dane ayetni ezberlemeden ve ayatımızğa keçirmeden başqa on ayetke keçmez edik. Ezberledilermi, ayette kerçekleştireler, canlandıralar. Yani Quran-ı Kerimni ezberlep böyle yetmey. Künümizde eger baqsaq, Quran-ı Kerim çoğu açmay bile. O duvarlarda elbette asılı tura, ürmet dep yüksek bir yerge qoyula. Sevemiz Quran-ı Kerim, bu güzeldir. Amma Quran-ı Kerim bizler içün adamlar nasıl yaşaması kerek, ne yapması kerek, bunı ögrenmek içün yollanıldı. Şeytan bizlerge sanki Siz bu Qurannı añlap olamaycaqsıñız. Sanki bu Quran añlaşılmaycaq böyle qıyın bir şeymiş kibi kösterip, bizlerni Qurandan uzaqlaştırmağa çalışa. Qorqmamaq kerek. Onı andan duvardan almaq kerek, açmaq kerek, bir şeyler añlamağa çalışmaq kerek. Oqumağa bilmey olsaq, yavaş-yavaş ögrenmeye çalışmamız kerek. Aslında ağırmı böyle Qurannı oqumağa ögrenmek içün nasıl ğayret köstermege kerek? İç de ağır degildir, pek qolaydır. Atta mına men İmam Buhariden örnek berdim, o vaqıtlarda o daa bala edi, daa yedi-sekiz yaşlarında bala edi ve Quran, ve çoq alimlerimiz yedi, sekiz, altı, on yaşlarında endi Qurannı baştan soñuna qadar ezberley ediler, baştan soñuna qadar. Ve balalıqta bu iş daa da qolay elbette. Amma böyle bir şey yoqtır, böyle bir qaide yoqtır, adam qartla, qart olduqtan soñ Quran-ı Kerim ezberlemez, ögrenmez. Misal içün, benim alam bar, o endi 60 yaşlarını keçti, Quran oqumağa başladılar, ögrenmeye başladılar. 60 yaşını keçken adam Quran oqumağa başlay ve Allağa şükür, şimdi endi olar bayağı Qurandan oquylar endi, özleri Quranı açıp, originalını böyle arapçadan oqup, Allahu Tealânıñ bu emrini yerine ketireler. Em de bu Ramazan ayı içinde böyle bir bereketnen qarşılaşmaq, bu em de daa da çoq sevap ketire. Bir ay içinde Qurannı ögrenmege mümkün edimi? Yani, ya da mümkünmi, belki Ramazanda ögrenmesek, kelecek avgust ayında ögreneyik? Men bir ay içinde Quranğa keçken çoq adam tanıyım. Biz, böyle aytayıq, Fontanide bu balalar içün Quran kursu dayın bir şey açtıq. Bütün camilerde bu neredeyse bar. Allağa şükür, böyle, nasıl deyim, sanki böyle Qurannı canlandırmaq, Qurannı böyle yaşayış aline ketirmek, böyle ölü kitabı olmasın böyle, bir yerlerde qalmasın böyle tozlanıp, böyle alıp onı canlandırmaq içün böyle bir program yapıldı ve er yıl da yapıla, Allağa şükür. Ve Böyle balaçıqlar bar, Ramazannıñ başında, aytayıq, böyle başladılar Quran-ı Kerimge, ezberlemek degil de, böyle elifbeden, arflerden, em de böyle oturıp, qarşılıqlı, böyle alif, be, te, böyle, men aytam, o tekrarlar, men aytam, o tekrarlay, böyle arf, arf, Ağızdan ağızğa böyle oqutıp, olar başladılar elifbege ve Allağa şükür, şimdi Ramazannıñ soñuna doğru endi Quran-ı Kerimge keçken soyları bar. Yani bir ay içinde Quran-ı Kerimge qolaylıqnen keçmeye mülkün. Amma eger adamğa qıyın olsa, tabiy ki, er kesniñ aqlı bir dügüldir, Allahu Teala kimisine böyle mühteşem, güzel bir zihin bere, kümerine Allahu Teala baylıq bere, kümerine küç bere. Er kesge Allahu Teala farqlı şeyler bere. Amma Quran-ı Kerim öyle kitap ki, er kes onı ögrene bile. Birisi bir ay içinde bitirer, başqası eki ay içinde bitirer. Amma eki ay içinde bitirgen böyle göñlü raatsız olmasın. O, quvansın. Niçün degende, Peyğamberimiz aleyhisselâm ne ayttılar? Qurannı qıyınlıqla oquğan kimseniñ ecri eki qattır. Eki qat! Allahu Teala oğa daa çoq sevap yaza. Qolaylıqnen oquğan adam içün daa da az sevap yazıla. Amma tezce oqusa, demek ki, belkim de, bu qıyınlıqnen oquğan adam bir sayfa oquğan vaqıtta, tez oquğan adam eki sayfa oqusa, kene de teñ olacaqtır. Eñ esası, elbette ki, yani tırışmaq kerekmiz. Aslında, Ridvan ocam, soñki sualim olur. Ramazannıñ bitkeninden soñra, endi bir qaç daqqamız qaldı, ayta bilemiz, bizler Quran-ı Kerimnen bağımıznı üzmeyik dep ne yapa bilemiz? Nasıl şekilde bizler ep Qurannen beraberlikte ayatımıznı devam ete bilemiz? Şimdi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ böyle bir hadisi bardır, çoq güzel bir hadistir. Dey, eki dane adamnıñ iştahı, istegi bitmez iç bir vaqıt, soñsuzdır. İstekler böyledir. Amma eki danesi bar, olar soñsuzdır. Birisi. Aqçı toplamaq. Eger adam bu dünyanı istiy olsa, onıñ soñu yoqtır. İstiy, istiy, er şeyni istiy. Ekincisi, ilimdir. Eger adam ilim iştahı olsa, ilimge urulsa, o ilim soñuna qadardır, iç bir vaqıt bitmez. Onıñ içün, toymaz. E, onıñ içün eger adamnıñ göñlünde Allah'ın kerçekten kitabını ögrenmege niyeti bar ise, çünki bu Quran-ı Kerim Allah'ın laflarıdır, Allah'ın sözüdir. Kim Allahnen laf etmeye istiy olsa, Onıñ kitabını açıp oqusın. Onıñ kitabını oqudığı vaqıt sankim Allahnen laf ete, sankim Allahnen beraberdir. Onıñ içün eger böyle bir ilim iştahı olsa, bu iştah iç bir vaqıt bitmez ve o Ramazan bitse de, o Şevval ayı kelecek, Şevval de bitse de, ep bütün aylar bitse de, o kene de Quran-ı Kerimnen beraber olmağa çalışır, Quran-ı Kerimni ögrenmege çalışır. Ki, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ ve sahabelerniñ ayatlarına baqamız, olar Qurannı iç bir vaqıt taşlamadılar. Soñuna qadar Qurannen beraber oldılar. Amma Allahu Teala Quran-ı Kerimde kümer adamlar içün böyle buyura, Olar, dey, Quran-ı Kerimni taşladılar, dey. Yani öyle soyları da bar. Onıñ içün, misal içün baqamız, biz nikâhlandığımız vaqıt Quran-ı Kerimni ketiremiz Evge, doğrumı? Apay taraftan Quran-ı Kerim ketirile. Niçün Quran-ı Kerim ketirile? Bizim milletimizde Quran-ı Kerimge önem o qadar balaban ki, apay kişi evge Quran-ı Kerim ketirdiği vaqıt, mına, bu Allah'ın kitabıdır, Allah'ın emridir, Allah'ın emri nasılsa, öyle yaşaycaqmız, öyle davranacaqmız, ayatımıznı öyle düzenleycekmiz manasında biz Quran-ı Kerimniñ önemini kösteremiz. Tabiy ki, künümizde bu unutıldı, manası belki de qalmadı, tek adet olıp Quran-ı Kerim ketirilip bir yerge taşlanıla. Allah cümlemizge Quran-ı Kerimni ayat devamında canlandırmağa yardımcı olsun. Amin. Sayğılı ocam, çoq sağ oluñ studiyamızğa kelip, programmamıznı yarıştırğanıñız içün ve bütün ay devamında biznen beraberlikte Qurandan birer-birer ayet bizler içün açılğanıñız içün Allah sizden razı olsun ve kelecek bayramlarıñız da inşallah hayırlı olsun. Amin. Cümleten bütün müslümanlarğa inşallah bayramlarıñ hayırlı ve mübarek olmasını tileymiz. Çünki kerçekten bu künlerde birlik-beraberlik bizim içün çoq daa önemlidir. Em de bayram künleri böyle müslümanların eki dane böyle büyük bayramı bardır ve böyle bayramlarnı da beraber keçirmege, böyle neşelenmege böyle ağır künlerde bizim içün kereklidir. Bu bir format dayın bir şey. Özüni keneden böyle canlandırasıñ. Böyle ağır künlerde tabiy ki bu kerektir. Allahu Tealâğa inşallah Dua etecekmiz, niyaz etecekmiz. Epimizniñ bayramımız böyle hayırlı mübarek olsun. Bir de fuqarelerni unutmayıq. Bu künlerde olarıñ da bayram qutlama aqqı bardır ve olarıñ bizim üstümizde aqları bardır. Biz olarğa baqmamız kerektir. Fıtırlarımıznı, sadaqalarımıznı yerine ketireyik, bereyik, olarnı da neşelendireyik, inşallah. Çoq sağ ol, Serdan ocam, hatırlatıñız içün de Alla senden razı olsun. Sayğılı seyirciler, sizge hatırlatayım, bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ hadimi Ridvan oca Maksudov bulundı ve, inşalla, onen beraberlikte ileride de ep Qurannen beraberlikte ayatımıznı devam etmege tırışayıq, sayğılı dostlar, ep böyle musulman ümmeti beraberlikte Quranğa mıtlaqa yanaşmaq kerektir. Hatırlatayıq, yarın, inşalla, saat yedini on bir daqqa keçkende Qırım camilerinde bayram namazı oqulacaq ve bu yerden sizge daa bir hayırlı ve quvançlı haberni yetkizmege isteymiz. Yarın, sayğılı dostlar, Aqmescitniñ Ana-Yurt qasabasında bu yañı qurulğan camide kene de ilk bayram namazı ötkerilecek. Şimdi bu camini bizim ekranlarımızda köre bilesiñiz. İşte, bu camini cemaatnıñ özü qurdı, öz küçünen, öz ıntıluvlarınen onı böyle bina etti ve körgenimiz kibi pek dülber cami oldı. Keçken cuma künü o yerde birinci cuma namazı qılındı ve işte endi yarın da saat yedige bayram namazına bu Ana-Yurt qasabasınıñ ve qomşu Belaya dört, Belaya beş qasabalarınıñ sakinleri bu camige davet etilmekteler, sayğılı dostlar. Keliñiz, ep beraberlikte bayram namazlarına qoşulayıq. Bazar ertesi, bayram künü, em episi adamlarnı men davet etem bu yerge. Bu Allahnıñ evinde, qısmet olsa, bayram namazın qılacamız cemaatnen beraber. Ebet, sayğılı dostlar, Ramazan ayı biter, lâkin camilerimiz qalar, Ramazan ayı keçer, lâkin Quranımız bizim yanımızda olur ve biz daima Allahqa iman ile, Allahqa sevgi ile qalğan aylarımıznı da. Eñ berekeli şekilde keçirmege tırışacaqmız, sayğılı dostlar. Bu endi soñki künümizniñ bir qaç sayılı daqqaları qaldı. İnşallah, doquznı 24 daqqa keçkende ezan oqulacaq ve soñki iftarımız da başlanacaq, sayğılı dostlar. Ve bu arada kene de bizim yarınki bayram efirimiz aqqında sizge hatırlatmağa isteyim. Yarın saat yedide bizler kene de studiyamızda beraber olacamız. Bayram müitini yaratacamız mıtlaqqa. Bizim Qırım camilerinden canlı yayınlarımız olacaq, hususan Aqmescitniñ merkezindeki Kebir camiden ve Bağçasaraydaki Han camiden, tarihiy camimizden canlı bağ olacaq. Bir-birimiznen hayırlav tileklerinen paylaşacamız. Studiyamızğa musafirlerni davet ettik. Olarnen illâ ki meraqlı subetler keçirmege tırışacamız, balaçıqlarımıznı quvandıracamız, umumen alğanda mıtlaqqa bayram müitini yaratacamız ve siziñ de bizge yardımıñız mıtlaqa kerek olacaq. Yani ep beraberlikte quvanmaq kerekmiz. Bu bayramda mıtlaqa birlik olmaq kerekmiz, çünki musulmanlar içün birlik olmaq farzdır, sayğılı dostlar. Keliñiz, yarın bir-birimizni quvandırayıq. Meselâ, biz sizni kene de şerbet tatlılıqlarınen quvandırarmız. Tatlı şeyler daima sofralarımızda olsun ve ayatımız da tatlı şekilde keçsin, sayğılı dostlar. Ve bu bizim qalğan Ramazannıñ soñki daqqalarını da sizge duanen keçirmege teklif etemiz. Qıymetli arqadaşlar, bu mubarek daqqalarnı Haq Taalâğa eñ samimiy dualarnen yalvarayıq. Qıymetli dostlar, ep beraberlikte ellerimizni köterip Yüce Allahqa duanen yalvarayıq, Haq Taalâ bizim dualarımıznı mıtlaqqa eşiter. Ya Rabbim Allahım! Bizim yapqan hayırlı amellerimizni, tutqan orazalarımıznı, qılğan namazlarımıznı, bergen sadaqalarımıznı qabul et, Bizim sevap defterlerimizge yazdırt. Bizim yapqan hatalarımıznı ise bağışla, Sen kerçekten de bağışlayıcısıñ ve afu etecisiñ. Ya Rabbim Allahım, bizlerni cennem azabından qorçala, cennet bağçalarına bizlerni kirgiz. Ep beraberlikte bizlerni Peyğamber Efendimizniñ ümmetinen beraberlikte qıyamet kününde Onıñ yanında topla Allahım, ya Rabbim, bizlerni eki ayatta da bahtlı musulmanlardan eyle. Bizlerge sağlıq ber. Elâl rızıq, bol bereket ber. Evlâtlarımıznıñ yüzleri daima tebessümli olsun. Dinden, imandan, namazdan, Qurandan bizlerni ayırma, Allahım. Bizlerni şükür etken qullarından eyle. Allahım, bütün musulman ümmetine de yardımcı ol. Ep beraberlikte bayram künlerine de qavuşayıq ve bu bayramlarımız da cümlemiz içün hayırlı ve mubarek olsun, Allahım. Milletimizge birlik, aman-esenlik ve kerçekten de aqiqiy seadet nasip eyle. Allahım, cümlemizden razı ol. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Спонсор программы «Торговая марка «Шербет». Истинный вкус Востока.